Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Jumat Sitriyen nerangaken ada 3 derajat mulia. Yang pertama takwa kepada Allah, yang kedua keadaan kaya maupun miskin tetap sama, dan yang ketiga adil dan ridho. Adil dalam ridho dan amarah. Sampun kula jelasaken. Samangken wa ammal muhlikatu fasyuhun syadidun. Adapun 3 yang merusak. Sing kula ini 3 derajat. Samaken enten 3 sing merusak. Napa 3 sing merusak niku fasyuhun syadidun. Nggih menika medhit sing temen. Napa niku? Medhit sing temen. Napa medhit sing temen niku ay bukhlun syadidun fala yuaddi ma alaihi min haqqillah ta'ala wa haqqil khalqi. Sing diarani medhit sing temen niku ialah tidak melaksanakan hak-haknya Allah dan hak-haknya makhluk. Kemudian dalam satu riwayat, ada riwayat lain yang mengatakan sing diarani medhit sing nemen ialah fasyuhul muta'un ay bukhlun yuti'uhul insan. Ialah kikir yang diikuti, medhit sing dituruti. Amma law kana al-bukhlu mawjudan fi nafsi ghairi muta'in fala yakunu muhlikan. Apabila medhit itu ada pada diri seseorang dan tidak diikuti, maka tidak disebut rusak. Li'annahu minas sifati allazimati lin nafsi, karena sifat-sifat yang tetap yang terdapat pada diri manusia. Pun niku lafate wae nggih. Dadi sing merusak niku nomor setunggal niku enten 3. Sing pertama nggih menika medhit sing nemen. Saestune niku menungso niku gadah sifat sing elek, sifat sing awon yang terdapat pada diri sendiri. Yang pertama niku pikir ya. Nomor 2 suka marah-marah. Nomor 3 ngambulan. Ngambul marah kok insan iki. Lek marah-marah itu seketika itu, lek ngambulan ku menangi rada suwe. Lek sing marah sampai 3 dino petang dino. Sing parah kan sampai setahun 2 tahun gak waras-waras. Asline karakter lek cari terene karakter nggih. Lek jaman biyen boten enten karakter. Watek nggih. Watek asli manungsa niku sing elek itu pasti enten ning manungsa. Siapapun itu. Setiap individu manusia pasti mempunyai sifat yang jelek, yaitu medhit, ngamuan, ngambulan. Itu pasti. Lek jenengan ngomong enggak iya aku, berarti duduk menungso. Malaikat. Menungso mesti punya 3 nih itu. Medhit, ngambulan, ngamuan. Lek ngamuan itu berarti lo marah itu apa tidak boleh? Boleh. Tapi lek marah tok niku kurang baik. Oke. Marah itu sifat manusia itu biasa, tapi lek kamu terus buruk. Jadi sifat pada diri manusia itu sing elek. Sing apik perlawanane sing apik. Sing elek iku pun medhit, ngambulan, emosian, namun ya nopo sekiranya telu niku
jenengan geser sedikit demi sedikit, dibuang sedikit demi sedikit. Wangel lho Bu, ngilangno barang telu niku wangel, soalnya nyantol nang menungso. Terus cara menyembuhkan sulit, repot, termasuk watek, termasuk penyakit hati. Lek najis kan lek diumbah ya najis, masih wis najis munggolah mukhafafah mutawasithah, lek diumbah iso suci, iso ilang. Tapi lek wadah telu wangel masih wis mondok pirang-pirang tahun, masih kita pisah kemari. Saya setuju. Wangel lek gak oleh hidayah teko Gusti Allah. Saya setuju. Lu carane ya nopo? Ngaji niku carane. Carane marasno niku ngaji istiqomah niku. Syaratnya gampang syaratnya gak ada bayar. Nek salat ae syaratnya sik kudu rukuan, sik kudu dewa, sik kudu sembarang alir nek salate. Lek nambani ati gak ada nyeten cukup ngrungokno pengajian terus menerus. Waras. Syaratnya ngrungokno niku wae oke. Nggih. Ngrungokno pengajian nek ngobrol dhewe ya gak masuk hati. Ngrungokno tok, boten usah mbok purpen, nek usah. Soale pun sepuh nggih, nek dari nomor paksa nulis. Nek dari yang sepuh niku siji boten pun repot nggih. Sing penting niku kuping nggih. Jenengan ngrungokaken tok syarate. Boten enten syarat malih cuma hadir ngrungokno pengajian kalian ngelingaken kuping niku tok syarate. Tapi kudu istiqomah. Lek nang muslimatan saya teko yang mane gak teko, yang mane gak teko. Berarti suwe warasi. Sing istiqomah hadir, sing istiqomah ngrungokno itu pun belum tentu sembuh. Belum tentu sembuh. Menunggu hidayah Allah. Ora akan kula kan maca niat iku niate ditoto dhisik. Cek gampang merebuni oleh ilmu. Kudu atine kudu seneng. Niat atine kudu seneng, kupinge kudu ngelingaken, dan hati yang paling dalam ingin merubah menjadi orang yang lebih baik. Lha iku gampang menjemput hidayah Allah. Jadi tiga ya, watak sing elek sing ada pada manusia. Yang pertama, nomor 2 namuan, nomor 3 ambulan. Kok saya enten lah sifat telu ini? Kadang. Sepuluh ini saya enten. Ini saya mutu nih. Saya itu setuai kok ambulan isi saya mutu nih. Enten tiang sepuh ngamuan. Proses yang wajar sudah tua, bukan wajar dulu wayahe wis mareni. Lek wis sepuh niku wayahe tobat nang Gusti Allah. Kadang tiang itu tambah tuwek, tambah cerewet, tambah nyodok karena ditambahi ya. Niku boten wajar, biasa wong tuwek, boten wajar. Kenapa sampai seperti itu? Karena kurang oleh ilmu. Kadung numpak, kadung kena penyakit, akhirnya tambah parah. Sebetulnya jika kamu sering belajar ilmu agama, semakin tua semakin bijak, semakin tua semakin lembut, semakin tua semakin halus, semakin banyak mengalah. Karena perjalanan kita hampir sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lari enam sedikit, umurnya sedikit, ilmunya ya sedikit, pengalamannya sedikit. Lain jenengan sing lebih sepuh, wayahe ilmunya lebih banyak, perjalanannya menuju Allah lebih tinggi. Jadi boten pantes lek sepuh sing 6 bulan, sik namukan, sik
medit kok tembak sama mari ini muslimah itu roman sedaya ya itu ada urunan bahan kamu no proses yang diarani medit yang merusak itu medit yang diikuti tidak melaksanakan hak Allah, tidak melaksanakan hak makhluk. Haknya Allah itu apa? Wayai zakat, gak nyetokno zakat. Itu medit. Haknya manusia, wayai memberi sedekah, gak memberi sedekah. Itu hak manusia. Jadi lek medit gak diikuti, tidak merusak. Kabeh wong niku medit. Contoh. Ayo selamatkan rek. Bawa telung wadah, misalkan gitu. Jadi dia di hati itu wadah barang cici marah dari di hati ini akan berdua seperti tubuhnya pak sembarang si turun urunan itu kerentek terus gak dituruti kali jenengan oh iya sih aku mari pengajian medit yang diikuti itu merusak gak wis gak telu tak tambahi lorong kas tadi limo ngeten berarti jenengan ilmunya manfaat. Jadi kerentek elek ini dibuat bisa hilang dengan hidayah Allah. Mari ngrungokno pengajian. Lek gak tau ngaji aki sing elek tambah-tambahi kali setan. Kau usah nyangis. Jenggo seko sing wis marahan repot. Ngelundas turu jadi di hati ini. Gak tau ngurung pengajian turu temen. Kak budal yang menunda deh, kak Islam bukannya wis. Dari setan itu wis dulu. Wong lek buatan gak ada ilmu itu gampang dirayu setan. Kerentek elek itu diapi-api nang setan. Aduh, turun yo sedekah gak saiki tok. Selamatan lo gak saiki tok mben yo ono. Aku wis akeh. Ini sing di masjid, ini sing di madrasah, ini sing di misalnya dari setan ini wis sama akeh saiki meneng leren. Nah, itu. Pinter setan ini ngerayu. Pinter. Tapi lek jenengan sering hadir nang pengajian, gak diikuti kerentek elek itu. Gak diikuti. Jadi sing diarani loman utawa medhit gak nemen iku Bu, jenengan maringi sekuat tenaga jenengan sak mampune Bu. Ojo maksudnya iku wong gak mampu dimampu-mampu. Saaten sewajarnya ngeten lho nggih. Misalkan urunan 20 Bu, lek boten gadah 10. Aduh nek 20 aku gak iso, lek 10 iso. 10 boten apa-apa. Sing penting cukup rojo isin. Lek isin boten bisa ganjaran. Aku lek buka 10 yo isin ta. 20 wae isin aku lek isin boten antar ganjaran. Lek ikhlas antar ganjaran. Jadi kembali lagi pada niat. Jadi lek sedekah gak usah ndelok sinten-sinten, gak usah isin lillahi ta'ala. Jadi memberi kamu menoleh di hari ini juga kamu ayo nang loro salah gak ngomong bolak balik selalu aku ini sudah sama Bro mana kamu sabun boten marinya wis mental ngeten tok pun boten usah ngomong demburi kadang mendong-mendongi sing kate ngekeki kating piro sampe yu 20 aduh gak usah yu 5.000 wae karena lewat minggu 5.000 wae. Boten usah urusan sedekah itu terserah mereka. Lek jenengan boten sanggup memberi 20, jangan melarang orang lain untuk memberi di bawahnya. Aku menteri ya wis yo gak apa-apa mandat nang Gusti Allah diganti yang lebih banyak. Ngeten lho lek yang sayangku. Jadi boten usah ngendon-ngendoni lek enten tiyang berlebihan dalam bersedekah. Lek jenengan boten maringi boten usah ngomong. Pun. Jadi sing nomor setunggal sing diarani medhit yang merusak adalah medhit sing diikuti hawa nafsu maksudnya. Pun. Nomor 2 yang merusak adalah hawa nafsu yang diikuti.
Kalau mantu jelasaken sing nggih, ada hawa, ada nafsu. Ya. Lek nafsu niku keinginan-keinginan yang ada di dalam hati. Kepingin tuku kulkas, kepingin kredit, kepingin utang, kepingin tuku kelambi, kepingin ngeramik, kepingin dandane omah. Iku jenenge nafsu, keinginan-keinginan. Lho, lek duwe akal sing cerdas, keinginan-keinginan jika tidak mampu untuk mewujudkan, hilangkan Bu, ojo dituruti. Lek dituruti rusak jangan. Tinggal omah wis sisa keramik pisan nanti utang. Akhirnya omahe dadi sing nagih ngeluh napa boten ngeluh. Sementara rumah itu diam. Sementara keramik itu diam. Maksudnya diamnya bukan percuma ya kan? Kecuali memang rubuh atau rusak. Tak apa ditandani sesuai kemampuan keuangan. Ojo meso. Kadang nopo nggih ngredit durung mari, durung kok berdiali. Buka kasih. Nggih cidane iku. Nggih, opan pangan nggih sing bareng dek ngiri sore ambon ngono. Gak digawe, tombolnya gak disisiki. Lah yang nganggur kendali ini, nganggur gak oleh ganjaran jenengan, lek mati gak gowo lek mati gak gowo sen. Mumpung si urip amal-amalmu, lek mati amale jenengan sing bantu jenengan. Lek amale jenengan niku kathah kait mati mlebu nang kuburan niku amale jenengan ngerbobo. Wong durung dijukuk malaikat mungkar nakir. Saderenge mungkar nakir dugi niku dijukuk pisan amale jenengan. Jenengan dijukuk amale. Lek kapan lah, sedikit sangko dijukuk amale jenengan. Maksudnya amale jenengan, amale ngaji, amale sholawatan, amale sedekah, pokok amal-amal saya sing ikhlas karena Allah full pada saat hidup di dunia dikerjakan, maka ketika meninggal dunia rebutan kali malaikat mungkar nakir musisi amalmu. Akhirnya jenengan lolos dari pertanyaan mungkar dan langsung didekek kan amalnya, didekek alam kenikmatan menunggu hari kiamat. Pun semakin kita sudah tua nih, monggo muhasabah. Apakah banyak amal baiknya? Apakah banyak amal buruknya? Jika banyak amal buruknya, minta maaf, beristighfar kepada Allah dengan meneteskan air mata. Jika banyak amal, bersyukurlah kepada Allah dan minta kepada Allah agar amal itu diterima dan jangan sampai dihapus. Paham ya? Jadi dengan katus perasaan ini Quran berobot ini bukan amal. Merasani ini bu enteng tapi beroboti amal-amal sing sampean kelompokno. Lambene pancen gampang, nek kelompok menungso mesti ngrasa mulakan wis pun ojo tidak kelompok, umpamane kok sepo wiritan mawon kon nggih. Ngaos, tapi lenten dayung ditemoni pun dikance. Ora waya-waya nggih. Terus tiba-tiba dayung ngrasani wis marine istighfar. Ojo sampai menolak tamu hanya gara-gara tidak ingin rasan-rasan. Pulang, aku bisa rasan. Tolong, tidak boleh. Menyakiti hati itu lebih parah dosanya. Jadi tetap dibuka itu, tetap menerima tamu. Bagaimana caranya agar supaya tidak banyak rasan-rasan. Lek terpaksa rasan-rasan, mari nih istighfar dan Gusti Allah. Tidak ada orang yang suci bu. Aku tenang kamar air, berpuswargo. Tidak ada. Manusia itu pasti berhubungan dengan orang lain. Orang lain kepingin tinggal mau merasani sampai ngelarak orang dosa bilang-bilang.
Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Penerima Taubat. Sing penting hati ini sampai ku api. Semoga kesalahan diampuni oleh Allah. Allah kuloman sayang bukan manusia. Insya Allah dosa-dosa yang tidak disengaja diampuni oleh Allah. Sehingga diampuni, sehingga ngerti loh bu, sehingga ngerti itu sehingga diampuni. Contoh lampu ini pedes, contoh lampu ini landep, bu sehingga diampuni. Merasani, waduh bumbu, mau merasani, bu sehingga diampuni. Lesa waya-waya, insya Allah diampuni. Jadi saya nemen itu dosa Allah karena bumi. Makanya ditoto di saat ini jangan manusia pasti punya salah lagi. Selain Rasulullah manusia itu banyak dosa. Tapi selama tidak disengaja, insya Allah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pun mari ngeten keinginan pun dituruti. Cek tenang urip ibu. Kersane kok gawe motor 5 banyak wis tingkat kalian wono bu, wong sing penting iki uripe jenengan lan ati mangke kadhe utang jenengan iki lho ikhlas. Nggih. Para pekagas sengan. Gak iso jagon nang to. Ditinggal mati gak digo. Rugi napa gak rugi? Rugi. Nek dadi tiyang niku sing cerdas. Lek tiyang cerdas al-ayyisu man dana nafsahu wa amila ba'dal maut. Yang diarani cerdas ialah orang yang mempersiapkan, orang yang beramal untuk mempersiapkan mati. Itu yang cerdas. Jadi aku ini mari ngene kate mati. Lo umur niku lho Bu gak ndelok. Lah sakniki monggo sing cerdas. Aku kudu nulung amal akhirat mulai saiki. Lambu ini bapak dikir sing akeh, bapak berangkemen dikir sing akeh. Yo iki amalku, yo iki sane tulis. Kate sodago duwe awak gak duwe. Yo lambe wae kae dikir. Saged. Sing sae, atine sing sae teng menungso nggih. Atine sing sae teng menungso kersane pun masih mangkelno ngandalke pancen tiyang iku lek boten gadah ilmu. Adik atine penyakitan ngerakno ati tok buke ganggu teng jenengan saestu jenengan kepingin api diganggu jenengan wis khusuk-khusuk ono maneh. Lha itu perjuangan hidup. Lek jenengan terus berjalan menuju Allah, maka insya Allah besok meninggal tidak ada penyesalan. Mulai saiki lek enten tomboe repot-repot siliono piring nggih. Siliono sen. Itu amal remeh tapi bagi Allah besar. Nopo mawon pun sing sampai pokok sing lomang nopo kemampuane sampean. Tidak harus uang. Tenaga pun sampean gawe jajan. Melok rewang ganjaran ageng. Lek boten enten jenengan yang jaler niku gak bawa jajan wong suliran ya nggih. Lho niku ageng ganjaran. Cukup syaratnya niat ikhlas karena Allah. Niku bantuan. Jadi tidak harus uang. Tenaga juga bantuan pun. Jadi sing merusak salah setunggal medhit, nomor kali hawa nafsu yang dituruti, dan yang ketiga merusak amal yaitu ujub. Merasa diri yang paling banyak amalnya, merasa dirinya paling khusyuk, itu merusak. Allah itu gak senang. Allah itu lebih senang wong nglakoni dosa tobat. Mari nglakoni dosa nangis teng Gusti Allah. Niku lebih disukai Allah daripada wiritan tok. Kalau nglakoni dosa wiritan tok, ahli tahajud, ahli ngaji, tapi atine ujub, iku Allah gak senang. Senengan wong sing nglakoni maksiat istighfar niku lho. Nggih, dadi wis monggo tidak usah membanggakan diri pun. Asapnya nggih, ada 3 yang rusak. Nomor 1, Mbak. Nomor 2, yang ini loh Bu. Kikir, hawa nafsu yang diikuti, ujub yang merusak. Eling dengan nggih, yo ono hasile nggih lek wangsul
pengajian nopo ada 3 yang rusak. Yang pertama medit, nomor 2 hawa nafsu sing diikuti, nomor 3 ujub. Nanda jenengan kula sedaya selamat Tuhan seterusnya. Amin. Akhirul kalam dan sanah putih seperti singkatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.